Абон 100 азы ӕххӕст кӕны авиацийы инӕлар-майор Хъӕлыцты Солтаны райгуырдыл. Сырх тырысайы ӕмӕ Сырх стъалыйы орденты дыууӕ хатты кавалер 43-ӕмӕй 45-ӕм азты архайдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тохты. Уыд Иркутскы уӕлдӕр ӕфсӕддон авиацион инженерон училищӕйы разамонӕг, фӕлтӕрдджын ӕмӕ куырыхон зондамонӕг, дӕсны оратор. Йӕ райгуырӕн Дигорайы арӕзт ӕрцыд номарӕн мадзал. Он не зря служил Отечеству. Его помнят земляки, его помнят друзья, его помнит Осетия вся. Цӕголты Георгийы хӕдзар-музейы бирӕ адӕм сӕмбырд. Дыгуры районы администрацийы минӕвӕрттӕ, ветеранты советы уӕнгтӕ, скъолаты ахуырдзаутӕ. Уыимӕ ма авиацийы инӕлар-майор Хъӕлыцты Солтанимӕ зонгӕ чи уыд, уыдон. Абон зындгонд авиатехникыл сӕххӕст уыдаид 100 азы. Человек, который очень много сделал, человек, которого я лично знал, поэтому я сегодня и приехал сюда. Человек, которым можно гордиться и нужно гордиться, тем более сегодня, в такое тяжелое время. Залы Солтаны ӕфсымӕры фырт Хъӕлыцты Славик. Уый лӕмбынӕг хъусы фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕм. Ахуыргӕнӕндоны хъуыстгонд рауагъдоны тыххӕй фӕсивӕд бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд презентаци йӕ цард ӕмӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Про Калицева Султана Гитагазовича мы узнали много интересного. Он верил в будущее нашего Отечества, не сдавался. Хӕдтӕхӕг куыд арӕзт у, уый Хъӕлыцты Солтаны цымыдис кодта сабийӕ фӕстӕмӕ. Хӕсты райдиан 1945 азы ацыд Душанбемӕ, авиацион училищемӕ ахуыр кӕнынмӕ. 43-ӕмӕй 45-ӕм азмӕ архайдта Прибалтикӕйы, ӕртыккаг белорусаг ӕмӕ фыццаг украинаг фронтты. Хорзӕхгонд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты, Сырх Стъалы ӕмӕ Фӕллойы Сырх Тырысайы ордентӕй. Уӕлахизы фӕстӕ ногӕй ахуыр кӕнынмӕ ацыд Жуковскийы номыл ӕфсӕддон-уӕлдӕфон инженерон академимӕ. 1970 азы разамынд лӕвӕрдта Иркутскы ӕфсӕддон авиацион техникон училищӕйӕн. Хъӕлыцты Солтанӕй йӕ райгуырӕн зӕхх рох никуы уыд. В середине 90-х годов я тогда был министром юстиции республики, а он был депутатом Верховного Совета. Я был членом, и запомнились мне его яркие выступления по всем принципиальным вопросам, всегда очень талантные выступления, аргументированные выступления. Ирон адӕмы минӕвӕрттӕн сӕ хуыздӕр кад ӕмӕ радимӕ лӕггад кодта йӕ фыдыбӕстӕйӕн. Афтӕ дзы дзуры политик Дзассохты Алыксандр. Хъӕлыцты Солтан йӕ цардӕй ахицӕн 1998 азы. Баныгӕдтой йӕ Намысы аллейы Дзӕуджыхъӕуы. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Ирыстоны хабӕрттӕ.